se me fue muy difícil, recuerdo bien cómo fue difícil. Demoré 3 años para aprender el japonés, no perfectamente, pero para poder comunicarme lo básico. Y a partir de cuarto grado ya conseguía tener unas amiguitas, conseguí entender más las clases, pero sí fue difícil adaptarme a toda la nueva cultura, la comida, el idioma, la gente, que no era. En mi familia somos muy, se podría decir, calurosos. Nos abrazamos bastante, nos gusta el contacto físico, paramos riéndonos, haciendo chistes. Y los japoneses me acuerdo que eran muy serios, fríos un poco. Entonces se me fue muy difícil los primeros 3 años para adaptarme.